Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li nawb. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj ho yuav rov qab los tham ib zaj paj huam rau peb tau mloog ua ke os. Es txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog tau nawb. Xav pom koj dua ib zaug ntxiv, seb koj puas tseem zoo li kuv tus thaum i. Siab quaj dhi thaum xav txog koj, xav nrhiav zog rau txhua txoj kev, nrhiav tag hauv fev los tsis muaj tus zoo thooj li koj. Nim xav zoj tias kheev lam muaj txoj hmoo rov tau ntsib koj dua ib zaug. Yog rov tau sib pom, xyov koj puas paub kuv lawm os. Ntau xyoo dhau los no, kuv twb laus lawm ntau, xav kom rov tau pom koj dua, vim tseem tshua txog yav tas los. Niaj hnub no koj puas tseem zoo li tus thaum ub? Sib ncaim tau ntau hnub dhau mus ua hli ua xyoo lawm os tus neeg zoo. Txawm tiam no tsis muaj txoj hmoo tau koj los, xav rov pom koj dua ib zaug rau yav laus no xwb ces zoo siab ua neeg rau tiam no lawm. Lub sij hawm nim dhau los ntev no los tseem nco koj nyob nraim hauv nruab siab tsis ploj li os. Zaj no ces muab hais los tso tseg li no xwb os. Peb mam sib ntsib rau zaj tshiab yam tshiab txuas ntxiv tom ntej no nawb. Txhob hnov qab pab nias tiv tas los yog pab nias caum kuv thiab nias lub tswb rau kuv nawb. Txhua txhua zaus thaum kuv tawm zaj tshiab tawm yam tshiab, es nej thiaj li yog thawj thawj tug uas tau saib tau pom ua ntej tshaj plaws li os. Ua tsaug nawb.